বন্ধুসকলক ধন্যবাদ দিছোঁ, কিয়নো তেওঁলোকে সময়মতে আহি পাইছেহি। আমাৰ ছ'চিয়েল মিডিয়া যিহেতু আমি আছোঁ, আজি কি কাৰণে আমি ছ'চিয়েল মিডিয়াত আহিছোঁ যে সোণম ৱাংচুক ছাৰ যিটো আমৰণ অনশন ইনডিফিনিট তেওঁলোকে কৰি আছে যন্তৰ মন্তৰত, সেইটো আমি ফুলি ছাপোৰ্ট কৰিছোঁ। তেখেতক আজি 20 দিন ধৰি তেওঁলোকে indefinite hunger strike বহিছে নিউ দিল্লী যন্তৰ মন্তৰত। গতিকে আমি তেওঁৰ লগত কথা বতৰা পাতিবলৈ চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্ট তেওঁৰ ওচৰত আহিব লাগে আৰু বিশেষকৈ শিক্ষা উন্নতি কৰিবৰ কাৰণে তেখেতে আগবাঢ়ি আহিছে। আমাৰ শিক্ষা উন্নত হ'ব লাগে, আমাৰ ভাৰতবৰ্ষ, অসম আৰু কাৰ্বি আংলংকে ধৰি ভাৰতবৰ্ষত আমাৰ শিক্ষা অতি পিছ পৰি আছে। গতিকে এইটো উন্নত কৰিবৰ কাৰণে তেখেতে আমৰণ অনশন তেওঁ কৰি আছে। গতিকে তেওঁ নোখোৱা নোমোৱা নকৰাকৈ, খোৱা বোৱা নকৰাকৈ আছে বৰ্তমান। তেওঁ বহুত কষ্ট হৈ আছে। আৰু তেওঁ যিটো, লগতে আমাৰ কাৰ্বি আংলং, আমাৰ APHLC-ৰ পৰাও ছাপোৰ্ট কৰি আছে। যিহেতু আমাৰ শিক্ষা, মেইনটো আমাৰ শিক্ষা বিভাগটো বিশেষ উন্নত হোৱা নাই, গতিকে কোৱালিটি এডুকেশ্যন পাবৰ কাৰণে আমি তেওঁক ছাপোৰ্ট কৰিব লাগিব। আৰু যিটো নিট পেপাৰটো লিক হৈ আছে, এইটো মানে বন্ধ হ'ব লাগে। যিহেতু বহুতবাৰ তেনেকে নিট পেপাৰটো লিক হৈ আছে, গতিকে এইটো ছাত্ৰ ছাত্ৰীৰ কাৰণে বহুত ডাঙৰ এটা ক্ষতি হয়। তেনেকে ছাত্ৰ ছাত্ৰীক আমি সদায় আমি মৰম কৰিব লাগে, ছাত্ৰ ছাত্ৰীক আমি সহযোগ কৰিব লাগে সদায়, তেওঁলোকৰ আশা আকাংক্ষাবিলাক আমি পূৰণ কৰিব লাগে। ছাত্ৰ ছাত্ৰী হ'ল আমাৰ ভৱিষ্যত, গতিকে আমাৰ ভৱিষ্যত উজ্জ্বল হ'ব লাগে আমাৰ ভাৰতবৰ্ষ। তেওঁ ফেমিলিও ছাপোৰ্ট কৰিছে তাতে, সোণম ৱাংচুক ছাৰ য'তে হাংগাৰ ষ্ট্ৰাইক কৰি আছে, তেখেতৰ ফেমিলিও লগতে আছে। আৰু তেখেতে বহুত নোখোৱা নেমেলাকৈ তেওঁ আছে, গতিকে বহুত তেওঁলোক বেমাৰত পৰি আছে। এতিয়া তেখেতক ভাল ট্ৰিটমেণ্ট কৰিব লাগে, উন্নত চিকিৎসা কৰিব লাগে তেখেতক। তেখেতৰ 9 কেজিলৈকে ৱেটটো কম হৈ আছে, গতিকে বহুত ডেঞ্জাৰ হৈ আছে, তেওঁৰ লাইফটো বহুত ডেঞ্জাৰ হৈ আছে। গতিকে তেখেতক স্বাস্থ্য উন্নতিৰ কাৰণেও অলপ চেষ্টা কৰিব লাগে, যিটো তেখেতে এজন চাইণ্টিষ্ট হয় আৰু লগতে তেখেতে পৰিৱেশ ক্ষেত্ৰতো তেওঁ বহুত আগৰ পৰা তেওঁ কৰি আহিছে। আমাৰ ভাৰতবৰ্ষৰ পৰিৱেশটো ভাল হ'ব লাগে, আমাৰ প্ৰদূষণ মুক্ত হ'ব লাগে বুলি তেওঁ যুঁজি আহিছে বহুত দিনৰ পৰা। আৰু ডেমক্ৰেচিটো আমাৰ বাহাল থাকিব লাগে ভাৰতবৰ্ষত। তাৰপিছত আমাৰ ইণ্ডিয়া কনষ্টিটিউশ্যনটো ছেফগাৰ্ড হ'ব লাগে বুলি তেওঁ দাবী কৰিছে। আৰু গণতন্ত্ৰটো সদায় ৰক্ষা কৰিব লাগে বুলি তেওঁ মাত মাতি আহিছে। গতিকে তেওঁক মই ভাল পাওঁ, মোৰ পাৰ্চনেলিৰ পৰাও ভাল পাওঁ আৰু APHLC ফালৰ পৰাও, পাৰ্টিৰ ফালৰ পৰা তেওঁক ছাপোৰ্ট কৰি আছে। গতিকে তেখেতৰ সুদূৰ ভৱিষ্যত কামনা কৰি তেখেতৰ আৰোগ্য কামনা কৰিছোঁ। আৰু তেওঁ লগ কৰিব লাগে চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্ট পৰা, তেখেতৰ লগত, সোণম ৱাংচুক ছাৰৰ লগত কথা বতৰা পাতিব লাগে চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্ট। তেওঁ মানে ৰিজাইনেশ্যনটো দিয়া নাই ধৰ্মেন্দ্ৰ প্ৰধান ডাঙৰীয়াই। গতিকে এতিয়া উপায় নাপাই এতিয়া প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ মোদীৰ ফালে যিটো ৰিজাইন কৰিব লাগে বুলি তেওঁ দাবী কৰি আছে। গতিকে তেখেতক লগ কৰানো কি ক্ষতি আছে? আমাৰ শিক্ষা ক্ষেত্ৰত ভাল হ'ব, উন্নত হ'ব। গতিকে অতি সোনকালে আমাৰ সোণম ৱাংচুক ছাৰক সাক্ষাৎ কৰিব লাগে চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্ট ফালৰ পৰা, আৰু আমাৰ ভৱিষ্যত খুব ভাল হ'ব আৰু উন্নত হ'ব আৰু বহুত ডেভেলপ হ'ব বুলি মই আশা কৰিছোঁ। Pilo nelitum chopha ateng pen kevang apot. Athe kopi apotsi nelitum pini kachopha nangkok ma pulotangte, ongdung atum inut bhani atum nangpuliji neliphan, kethek chekrong ret puji sitame ningje nangkokpo. Pini pen an abangke ilitum anuttin ta chinilo. Non Delhi Jantar Mantar along kopi a-situation non, dei. Why we have to stand here today, dei? Ilitum matha nangpo. Lasi Delhi Jantar Mantar along alam aphuthak si nelitum ningje ponlo, ningje ponpo pusi mathalo, lasi Sonam Wangchuk thihek pen chethan ponnang. Sonam Wangchuk kopi pulo hadak karjapdun, kopi pulo hadak hunger strike kangnidun. Alangli mo pen pu sar kethan asonsi alangli a-weight tame 9 kg komelo. Alangli 20 days choche junje ingni det pen alangliphan law and order atum aron re pen medical treatment aphan arrest tanglo. Laso arrest det pen aphi pini arni an tame lodu thedet. Lapen kopi apotsi Sonam Wangchuk akehai hadak kangnidun ma pulotangte, Sonam Wangchuk abangke oi kimi atum aphan education system pachelarji athe NET paper, NEET paper ba, NEET paper ke-leak lahai aphuthak apotsi alangli abangke kachesongdun. Lasi non abangke alangliphan arrest det abangke totally Karbi Anglong arat atum an tame anuttin methang jongjong a-place pen tame organization do-an, hamphang asong do-an tame labangso Sonam Wangchuk akehai along itum support dun nanglang, opinion chepaklang dun nanglang. Athe itum hunger strike aphuthak pulotangte itum damtang asengkan itum Karbi Anglong tame dolo. 2025 aningkan dak Phelangpi along tame labangso choche junje pen kachesong hunger strike dolo lapen chepangbar do damtangte non same do. Same position lo non. Pini tame Delhi rongsopi along kachechok kachetheng angdeng nanglelo ke. Dei, laso lapusonsi neli kamatha dam ateng pulotangte sorkar atum aphansi neli jongdamji. Sorkar atum keja mesen puson de hadak Delhi Jantar Mantar along tame labana kesung ave. Keja pon atum henodak ajoine si pini hadak sorkar kaheno ajoine si pini dak Karbi Anglong an tame pini arni hunger strike angdeng ta Karbi Anglong ta nanglet nangkoklo. Lasi Modi abangke MP kechoi aphan tame, Prime Minister kemanji aphan tame alangli aukat avelo. Prime Minister बनने के लिए वक्त औकात नहीं है। और एक नेता है बोला है कि सोनम वांगचुक कौन है, ऐसा ही बोल रहा है वो एक नेता भी। मीडिया लोग पूछ रहे हैं, वो एक नेता बता रहा है सोनम वांगचुक कौन है, वो तो चाइनीज एजेंट, ऐसा ही बोल रहे हैं। वो तो गलत बात है। सोनम वांगचुक कौन है, आप लोग भी पता होना चाहिए। सोनम वांगचुक बहुत अच्छा आदमी है, युद्ध करने वो लड़ रहा है अभी तक, है कि नहीं? Lasi ilitum matha nangji Sonam Wangchuk abangke alang mesen, alangli kemesen ajoksi pini arni kaike India det along tame education system chelar phun nangji pu akenang do pu ajoine si alangli pini arni lapu an an kachepangchil along tame alangli karjapdun kluk abangke alangliphan choro vek nangji. Lasi non abangke suluk so dak atomon do. Lasi labangso Jantar Mantar along tame komane kachesong abangphu abangphi atum jongsi apran damji dokok pulotangte lake non ruling charibom pulotangte BJP government, BJP government atum abangsi initiative deng nangpo lapen alanglitum aka-demand pulotangte NEET paper leak detlo. Amatsi labangso NEET paper aphuthak apotsi latum sit-in demonstration lapen choche junje hunger strike ta ingni nangkoklo. Lapen hala education minister aphan pasun nangji pusi alanglitum aka-demand do. Ta pini arni an alangliphan demand pu jongchot alangliphan pasun selang. Pasun sedet, kopi pone. Lasi labangso aka-demand abangke education minister aphan anghoi pen pasun nangji pusi demand lo. Lake ka-demand abangke ove kimi atum, jasemet pede ove kimi atum. CJP Congress, Janata Party atum pensi demand ponlo, labangso along ke Sonam Wangchuk ta dodunlo. Lasi Sonam Wangchuk aphan ke kadokave pirthe adang amonit kachini. Alangli ke theksel abangphu, alangli ason ke alangli ladak dodundedet ta chok. Alangli ke inut ke theksel abangphu pulotangte kangnidundedet dia kenang ta do. Alangli methang jongjong chematha lok tangte tame alangli education system change nangji. India ta itum kaike tame itum a-democracy pangtang nangji pu akenang si alangli arjap kluk abangke alangliphan choro nangji si prapjin pen alangtum aka-demand pachun pinon Modi sorkar. Prapjin pen alangtum aka-demand pachun pinon. Jongsi pachunche pulotangte itum dak Karbi Anglong arat tame chini nangpo. Labangso sorkar BJP government ke heno pu ke angthek ta klangdaklo. Lapen ahoklo BJP government atum ke kachesong songjapo songjapi atum aphan kaiketa langplot. Aman apeng pipe. Lasonsi ladak aman apeng pipe pu thekdaklo, sanam vangchuk ason son akane kethek abangphu. Laphan ko alangli kelangplot pu dak dengte pini arni ilitum sorkar aphan ning kethe dolang ma? Bang bar dam nangkokpo ladak Karbi Anglong a Tuliram Ronghang akehai atum pen chenglok. Alanglitum keja apinpo apo kachekrong Modi amatsi kaheno dak abangphu pu tangte ladak asomar atum koson along heno nedetpo. Lapusi Karbi Anglong a CM, MP, MLA atum anami pini arni ladak Phelangpi along aphuthak tame pini arni eviction thekthedetlo. Lasi neli jongdamdetlo. Neli jong laso alam kejong pen neliphan nangkethe nangkehap do tahai. Seta neli ningjedaklo, pherere neli ke. Neli pherere. Lasi sanam vangchuk aphuthak me ningje lemdet asonlo. Lasi kadokave dak Karbi Anglong youth atum tame labangso alamthe chepaklang tha methang jongjung a place pen tame social organization hamphang asong do-an tame chepaklang tha pusi neli abangke kan kaningje pon kangtung. Lasi neli ahin pen tame la-an avelo kaningje ponji. Neli sitame lamthe isi chepaklangdun nangtung. Neli chepaklangdun kangtung lake lapulo jo. Je non Delhi Jantar Mantar along pini thedung dharna do, laso adim along ilitum ahin pen sitame support chepaklangdun nangtung, amatsi support chepaklangdunlo alangli Sonam Wangchuk akehai aphan. Lasi nelitum support kangtung pu kopi apot ma lake chinilolo, kopi apot ma pulo tangte okol alanglitum Delhi aphan aphuthak le kachesong kali, All India aphansi alangli kachesong. Lasi alangliphan choro re-un-e Sonam Wangchuk akehai aphan ke. Lasi kopi apotsi alang kachesong ma pulo tangte lake theklorlo, paper leak. Paper leak apot ajoine student atum kanohok thepik hangyang. Student atum kanohok pulo tangte kopilo, kedamtang ahut paper leak ajoine alanglitum student atum ketokdun longle ajoine. Laso apot alanglitum student atum kechepathi bang ko-an dolo pulote bang koi ke lake theklor dolo. Lake alangtum thek pame pame atum. Lasi lason atum aphan ketheklong, laso kangjinso, laso aning kehon duk kangjinso ke-un-e si alangli choche jonji along, Delhi Jantar Mantar along alangli kachesong. Kopi apot ma pulo tangte kachijinso ajoine India along, Assam pen sitame kosonlo, ke suicide do la-anlo jo. Anke India angkang pen pute kadokave pen neli kachinidun ateng pute bang koi do. Sitame aphai keklangkle dolang dak. Lasi lason pute akethek akeri atumsi suicide laplo ke ante. Lason pulo tangte akethek akeri atum suicide lap pulo tangte mo kevangjilang ahut non doctor nangkemanji atum ke akethek atum chilap pute mo akethek atum doctor nangkeman pulo tangte mo kopilo India along kecheplangji. Bai methang dak methang alongri along ta kopilo nangkemanji. Akethek atum aphansi palong nangji ke ante sakori sitame. Ba NEET along sita akethek atum aphansi palong nangji, pa-un nangji ke ante. Kopi apotlo laso abang padukok ke. Alangli Dharmendra Pradhan akehai alangli ladak Education Minister alangliphan chokche laso along abangke pusi nelitum dak Assam Karbi Anglong pen alangliphan condemn lo lake nelitum ahin pen ke. Lasi non nelitum akar-i lake alangli dak Sonam Wangchuk akehai alangli laso achoche junji along alangli akemang along abangke nelitum support lo, langpen alangli mesenlo, lapen alangli amethang ahem arit ingcholim kopi ma nangji ason do pusita alangli la-an rat aphan kachinghonlo, student aphan la-an kachinghonlo, lasi alangli amethang amatsi aduk kachinghoi lang jun chotchot. Sitame kisuman atum ke lang kejun along sitame alanglitum ladak ke bok alang kejokdunsi alanglitum kechepareng pusi kipu. Sita kali lake. Aning kesiksak monit atum hadak atum la-an apot pusi kebisa si alang ta kiphak phak dung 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 lason ta nelitum dak phone along sitame klanglaplo ke. Lasi ilitum akeme keklem atum aphan kopi apotsi kaike noi sitame kechokche monit atum mathadet titi. Labang chokche. Akeme aphan akam keklem along te ilitum support vek nangji. Alo kadokave sitame kroivek nangji. Lasi ilitum develop nangklangji. Ilitum develop lo budi pute ilitum asorkar ta la nangji, ilitum develop nang, ilitum asomar, itum aso asu jongsi reng nangji, thek nangji, re nang pute sorkar amatsi larphit nangji pu abang neli ahin pen, mane nelitum ahin pen abangke choningri kangtung, rat aphan pachini kangtung abangke lalo, ilitum non kevangji election abangke ilitum anuttin, abangphutin, abangpitin, sarpi sarpo, riso ejang atum an sitame ning kachelar ke kenangsot, mesen a-leader aphansi ilitum vote pinangji, ilitum non kopi apotlo kesung aret pulo tangte ilitum aphan kethe keding atum nangkeja kechokche, la kethe dung hangya. Kopi apotlo pute angsong kedo atum pen aman nangkeja kechokche ajoine non student atum kenukson, ko-an one kethe, ko-an one jo kenukson. Laso apot ilitum anuttin abang sitame choningrilo, isomar atum jongsi kecharli mo iphrang kevang ahut me-et mephun nangji pulo tangte ilitum ning kachelar ke mesen are anghoi along, mesen arecho aphan pangni long nangji. Lahenlo neli ahin aphan choningri abang, neli choningri abangke.